Oratio Imperata, agpaay iti panakasaluad manipod iti 2019 novel coronavirus. Dios nga amami, kumamkamang ken ka iti nakaru a pakasapulan mi. Dawaten mi iti panakaikanawam kada kami iti sakit a 2019 novel coronavirus ang nakatayanen ti sumagmamano ken nangikulbu iti adu at tao. Agdawat kami iti grasyam, agpaay kadagiti tattao ang nakaipaakman iti panakaadal, no anya akita asakit daytoy ket no anya iti nagtaudan na, ken no kasano iti panakaatipa, ti panagwaras na. Tarabayem ti panakasukisok dagiti eksperto ti medisina, tapno tamingen da asilalaing ken sidudungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya iti gobyerno wenno pribado anasken amang birok iti agas ken solusyon iti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy sakit tapno maisubli iti sigud a salon atda. Ikkan nakam iti grasyam nga agserbi, agpaay iti pagimpagan ti amin ken ti tumulong kadagiti kasapulan. Gapu ken Kristo, anak mo ken apo mi, isu makipagbiag ken makipag-ari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maria, tulong dagiti Kristiyano, ikakaasyan na kami. San Rafael Arkanghel, ikakaasyan na kami. San Roque, ikakaasyan na kami. San Lorenzo Ruiz, ikakaasyan na kami. San Pedro Calungsod, ikakaasyan na kami. Mangibaon kaapo iti nasingsingpet nga agserbi iti iglesyam. Amen.